Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ягдачиг, Панкисские ущелье, Гуьржех беженцаш ден проект чуьра да Сальсабиль организацияс. АллахӀ реза хуьлда Сальсабиль организацина, иштта йоккха къамел даьккхинчарна. АллахӀа диканца боькъам бойла. Ер къонахчун, окху къонахчун дечиг дена, да, ногӀа. Атосуш лаьтташ машен ю, реза ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. 2019 год е, Панкисские ущелье, Гуьржех. Сальсабиль организацияс ден дечиг да ер беженцашна. АллахӀ реза хуьлда Сальсабиль организацина, иштта окху юкъе дакъа мел лаьцначунна.